วัสดีค่ะวันนี้มาทานอาหารที่โรงแรมบัญญันทีภูเก็ตนะคะเดี๋ยววันนี้จะได้พบกับเชฟตัวจิ๋วที่เล็กที่สุดในโลกเลยค่ะเขามาให้บริการที่โรงแรมบัญญันทีนะคะเป็นที่แรกและที่เดียวของภูเก็ตเลยค่ะเชฟตัวจิ๋วจะมาพบกับเราในรูปแบบ3มิตินะคะจะเป็นการผสมผสานระหว่างการทานอาหารมื้ออร่อยและเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะสำหรับอาหารนะคะก็จะมี2คอร์สก็คือเฟรนช์คลาสสิกแล้วก็อลองเดอะซิลรูทค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาลองอลองเดอะซิลรูทค่ะอลองเดอะซิลรูทนะคะจะเป็นการนำอาหารนะคะมาผสมผสานกับเรื่องราวของการเดินทางของมาโคโปโลค่ะสถานที่สำคัญที่เขาเดินทางในเส้นทางสายไหมอะค่ะ I will introduce him for the lovely chef. It is smallest chef in the world. His height only by 58 millimeters, and his size like a matchbox. Yeah, he born from Marseille, from France. He loved to cook the food. ค่ะใกล้จะเริ่มแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะจะเป็นการร่วมมือกันกับ Petit Chef แล้วก็เชฟซันดรานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะMany years ago, I was actually born and raised in Marseille. In a moment of complete foolishness, I decided to set sail and start on a journey to this. And for this one is your amut is from France. We have for the salmon tartar and for the spinach potato croquette. Please enjoy. Mon Dieu! What a nice place here. I hope they don't. 我差点干。And this one is for the Arabian food. We have for the pilaf rice with some fish. Pilaf rice is made from the spicy herb. It tastes a bit spicy. Yeah. And for this one is the lamb. Yeah. It's come for this sauce like a peanut sauce. For this one is for the white one is the yogurt, but we serve it like a molecular. Yeah. Okay. And for the next one, this one is for the beetroot salad. We serve like a gelatin one. Please enjoy. Thank you. And this one is for your Indian food. We have for this one is the chicken tikka. It's like for the barbecue chicken with the Indian style. And this one is the scallop soup with turmeric and for the coconut milk. And also for this one is lentil soup with the sun-dried tomato with the baby corn. Yes, and this one is the papeda bread. Yeah, with the tomato salsa. And for the Indian people, when they finish for the food, the meal, they have for the dessert. This one is for the Indian dessert. They call it kulab. It's made from the sugar and powder and for the almond as well. Please enjoy. Submarine, I'll be fine. Let's go. Let's go. Higher, come on, higher. Oh. Oh, watch out. Wow, we got so much. Beautiful lights.
Yeah, welcome to China. And this one is your Chinese food. We have for the wheat noodle with the lobster, and it's come together with the Chinese bun. And if you like to add for the more spicy, we have this one with the sauce. It is a bit spicy and for the sweet one. Please enjoy. As soon as I was back in my food stand, I began experimenting, and I decided to open up my very own restaurant, my signature dessert. I hope you enjoy. A bit of saffron on the end. And for this one is the signature desserts from the Petit Chef. We have the classic creme brulee for you. Please you enjoy. Thank you. Chef Jack. He is the helper from the Petit Chef. It เป็น all ผู้ the ช่วย meal ของ for เรือปฏิเชฟวันนี้ค่ะ So ต้องมาลองกันให้ได้นะคะ เขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาค่ะ จนถึงวันที่ 9 มิถุนายนปีนี้ค่ะ 2020 ต้องมากันนะคะอ้อแต่ว่าอันนี้นะคะต้องจองล่วงหน้า 24 ชั่วโมงนะคะ เขาจะได้เตรียมทุกอย่างให้เพอร์เฟกต์สำหรับคุณค่ะ and this one is for the gift from the Petit Chef. It is for the macaron, please. thank you ขอบคุณค่ะ มากระลองค่ะ ไปแล้วนะคะได้มากระลองกลับบ้านด้วย A great chef. But then I discovered the book of Marco Polo. Did you know that this crazy Italian followed the Silk Road as far as China? He faced unbelievable challenges during his journey, but most importantly, he experienced all these different spices